Kuanin tawrisi lupa kunni kayam busado na tawsajo. Nang yang muro saliduna kadai da muk chatwa de bunga. Khoi lekai board ki meeting tawduri e. Adu ngak thoge tawbani da. Kadai da meeting a. Ima di ta de na. Khoi na hanga tagine. Ai khon hei bunga. Lawni si phamu lawni. Nate moi gi du kaya pi ni haige. Loire he. Nate kaino nang na luire haidubo. Bhota pu paisa laude haibro. Ima. Boss bu paisa khata ule di lebak se kamai tawduino. Hoi, panganu ni he nang bo. Leibak di moina semgadaba. To. Adudani se. Selo khon lokthok lorbanina mazu magi selo phangnaba honabadane projagi afanaba thadrak posimam jingdo magi puri khawda adum changre. Tawina. Akhoi ye mele dia. Pisa kon supi. Yum kupnaba tin phange pi. Laikai gi pukhi asoba mayam singsisu moina loina semi bani ni mana. Adudine mana ne. Sahi manga mantri orakpadagi ne. Magi mabuk kangnaba ko oireije. Adai khoi gi imana hairiba khoi pisakol pithare haido pisakol je khoi gi subsidy na pitharakpa ko adai khoi gi yum kupiba tinje imana pithare haije khoi gi mahuksa gi khal kai tharakpagi khoi gi department na ko len ga mayam tarakibado adugi department na pitharakpa ko adagi man pukri ga tawgri haibado adu khoi gi local area development fund naina ma leiriye khoi si pukri tawri je local area development haibado adu duna pitharaga pukri do shemiba kangina ado magi kana bamdi leiye bako Kari kanari magi kana dije mamang do khoi football tournament tawgibado adugi chief guest bamdi kana gi ma Isadi rajniti gi maramdaga yana khangene. Hai, kanade ibungo. Hujingne noi rajniti yawba matam nate. Hujitine lairiktane namai onsenba matamne. Kanaroi ko. Imana hairisini. Bhotine hanagi mafamdudane adum pigadabani ko. Ima thainagi alsingduna ne biri tha mena khoi adum biri tha legadra phattabdu adum langthom tamne ma Hai. Kanan tawganu ko. Kanan tawganu harisini imana. Ima adumai sum hari ngai dane loksing jaw lamai hanubu mayam sinane ngak yaw puthakar kandane naha aikoina singkatpa ngamni dis naha akhoi mayam sinane chap manana rajniti mai osila matam dane lebak se ahongbu porok toise adudane ima ai sat halake ma patlang challoraga Hai, kuida kanu ko. Ai nangang basu laude. Tau saisi. Kaido wi karo idun. Kari kaino ni. Ka bai bu phlang le tum thomu ngum ni. Ka de karam ni. Si changri je ine sanami musa du natro. Mani ni si sanami meeting pham natro. Mani kaido jang janu ma de. Mani kainogi natro. Moi mama da koina kon ga pitagibni ne. Hoi si yar chum ni yaw bu sam chat poram. Kwa mamam dum chas lo. Ai ne. Ai sama la kangimam tomba aina ikoknona Hojikta changi du wa ga ngai ne. Mamangi election da so khangbi ne sanami musa da. Hoi ne tu ni haji. Youth power uthokduna khoi Anouba Mayol puthokpiduna Sum ngai ne. Adu di moi gi pi haidi mamang da khoi gi tawkriba khoi gi motlaba kya do khoi youth ne khangi Loi purja ka tawre moi de mai tawre ti. lahot kadabani Loi pu gi daw ne. Ine. Oi ne. Kaidori bungo langjai nang na iping na kauriduna. Ine yam lu borim ta sanade adre. Ine ga. Lao kakhalo. Kai lerge noibo. Mora duna karuom da mu leigre. Yae ine khoi ham lak bunate. Pisa ko je thangib ta ne ne mo. Kari no ni bungo langjai nang na ngangi dubo. Bha menga amta ta dam khaya. Nate kaidobagi no ba nang na kon thanga dori pachibo. Ine
Nasanu Paduna Sanagi meeting of Hamda, walk ang Leone. Zumni out not about. Ini di khang di nei bungo. Hanging, say, in inside Pisaconje, Koi a million Tadarakpa. I don't know, Handak the Kogi me with Ravanina. Among Pugita Lidna. Hera langjay nani sutagi yang na tabani nangi wadu kadai da no mai shoi shoi re dai bo Kaino ne soirebo. emele na chembi dra su ibungo khun sigi miya mama na ne department na ne phisa kon pi ni haidana ne sie sang chen punamak pi dana ne loi khabani bungo Ho the boy Melina Pitaraga Yen Kidana. kariaba nate nangi gari bhara piu haibadi mayai Eh, marsagi phirkhau dei puthoga leibra leiraga piba sunataba hai satho da Rabira Honey. nate sarka dei pitharapa ko dubu mana sumana ga lawning ba sari ne so ada Kangni. ai thabak lam lai chalo Emele Tamaga Tabakta we Kangni. Sasa. tau so no emele de tau so makhoi gumba kaya sing asinani MLA mantri singbu mingchet thihaliba iramdam sana leba ase saukhatpada thintha halibani handaki lakadoriba election asidadi misang mikhai naidaba aikhoibu ngapi senbigadaba adugumba mioi singdu khallaga vote pirasi nasana sagi voter gi right pu sel loduna yonthok lagum siko lebang musasa lebang musasa